Tella-d ass n ttlata 29 cutamber 2015 di tesdawit Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri, yiwet n tmeɣra tameqqrant n yiwet n terbaɛt n yimjayen d temjayin i ifukken aselmed-nsen, i d-ḥeḍren imawlan-nsen. D tagnit i d-yeḥḍer diɣen imḍebber ameqqran n tesdawit Mulud At Mɛemmer, neɣ le recteur, Mass Saɛid Werdan, professeur Saɛid Werdan, d win n sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir. D tagnit anda d-yella wawal s waṭas sɣur aṭas n yimḍebbren n tesdawit n Mulud At Mɛemmer, akked diɣen imjayen imeqqranen neɣ les professeurs, i d-yewwin awal ɣef wamek ara d-yili ar zdat uselmed n yimjayen, akked diɣen ɣef wamek i ilaq imjayen i ifuken leqraya-nsen neɣ aselmed-nsen, amek ara qablen imuḍan tura di sbiṭrat i wuɣur ara rren akken ad xedmen. Nextar ad wen-id-nesteqsi Professeur Ṣaleḥ Menṣur, ameqqran n yimjayen neɣ le doyen, nesteqsa-t-id ɣef tmeɣra-yakini, ɣef uselmed n yimjayen, ad s-id-nsel. Seg i d-ffɣen, c'est-à-dire ffɣen-d deg useggas kamel, mxalafit, ugad imejjayen, ṭṭebba yeɛni, ɛeddan sennig 200, les dentistes ɛeddan sennig 1067, les pharmaciens ɛeddan sennig 40. D acu kan ass-agi, 30 kan i d-nextar bac ad sen-nefk les diplômes-nsen, xaṭer ur nezmir ara ad nefk akk i wannect-agi, ma ulac ad nesɛeddi akk ass kamel. Ass-agi d amenzu, nenna-yas ahat d aqeddim amezwaru, ad aɣ-d-ilin tiwwura i yiseggasen nniḍen, ncallah. Mais ass-agi mačči kan d wigad i yekfan i neẓra, neẓra daɣen inelmaden i d-ikecmen. Ur tazwara fi lǧalt-nsen akk i s-nexdem, nebɣa ad walin ineggura bac ad aɣen yid-sen tannumi, bac ad ten-fken d amedya, bac ad ten-sɛun d amedya, bac ad asen-llin allen-nsen, bac ad ẓren belli d tamusni i ten-id-iwwin ur tesdawit, mačči d ayen nniḍen. Ilaq ad issinen, ad imɣuren, wa ad nnernun, wa ad nnernin. Amejjay, ma iniɣ ma yeffeɣ-d akka tura, ad iḥṣu belli mazal ifuk ara leqraya-s, akken kan i yebda. Asmi d-yeffeɣ, i yebda leqraya nniḍen. Ad yebdu leqraya n ddunit, axaṭer ad yili netta d imuḍinen, ad iwali imuḍinen. Ad iḥas i leɣbayen n umuḍin, ad yettwajreḥ aṭas, aṭas, ɣas ahat kunwi ur tettwalim ara, mais. Imi d-newwi awal d Professeur Ṣaleḥ Menṣur ɣef imuḍan, amek ilaq ad ten-qablen yimjayen i d-yeffɣen, i ifuken leqraya-nsen, nufa-d akkenni Professeur Ṣaleḥ Menṣur iḥuss s waṭas s taluft-akkenni, ad s-id-nsel. Tɛeddaḍ akk deg-sent keččini. Ah, ben oui, ben oui. C'est dur. Non, c'est, mi d-nniɣ akka, xaṭer ur teẓrem ara belli ṭṭbib yettḥassa mliḥ, mliḥ, ma yella imuḍin-ines. Donc, qqaren-d Ṣaleḥ Menṣur ixeddem, Professeur Ṣaleḥ Menṣur ixeddem lxedma d lɛali, ɛla kulli ḥal. Mais yuɛer cwiya d les médecins yeɣɣar. Mačči d lewɛara, xaṭer lewɛara neɣ d acu-tt? Iselmaden, nniɣ Rebbi astaɣfirullah, inelmaden, nekk ma xtireɣ ad iliɣ tamezwarut d amejjay, axaṭer ḥemmleɣ ayen xeddmeɣ. Ḥemmleɣ ayen xeddmeɣ. Donc, imuḍinen d ddunit-iw, tugar i sɛeddayeɣ di sbiṭar, i sɛeddayeɣ deg uxxam, wagi d tidet. Xtareɣ daɣen ayen nniḍen, ad iliɣ d aselmad. Aselmad, ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ daɣen inelmaden. Ur zmireɣ ara ad asen-kellxeɣ, ur zmireɣ ara ad asen-geɣ tikerkas. Qqareɣ-asen ḥaca tidet, u tidet yiwet. Ur zmireɣ ara ad asen-mleɣ amek ay akren. Xaṭer azekka ad ilin gar umuḍin, deg ufus-nsen ay yili, ad tili terwiḥt umuḍin-nni. Ur yezmir ara ad iɣleḍ. Ma yeɣleḍ netta, d amuḍin-nni ay ixellṣen, mačči d netta ay ixellṣen. Donc, nekkini, qqareɣ-asen kan tidet. D acu kan, s Leqbayel qqaren-ak, axir tidet iseqraḥen, tikerkas issefraḥen. Hata, umag mačči d axeddim akka i ilaq ad tili. Qqareɣ-asen-d i inelmaden, ma truḥem ayen di Marikan, xeddmen kter-nneɣ. Ayen ugad yeqqaren di Marikan, xeddmen kter-nneɣ. Ugad yeqqaren di l'Europe, xeddmen kter-nneɣ. Et pourtant, sɛan les moyens ur nesɛi ara nekkni. Normalement, d nekkni ay ixeddmen kter-nsen. Donc, d lekdeb, ur tezmireḍ ara, ayen i nxeddem akka drus. Mi teqqareḍ akka war, bac kan nuɣal les normes. Ma bac kan naweḍ l'excellence, ur nessaweḍ ara ɣur-s. D acu ad nuɣal les normes, iwɛer. Iwɛer. Dagi. Nesteqsa-yawen-id diɣen i Professeur Ṣaleḥ Menṣur ɣef sser n teqbaylit i ihedder akken iwata neɣ i iweznen s waṭas, ad s-id-nsel. Heddreɣ taqbaylit, xaṭer nekk d aqbayli. D ayagi kan, ulac. Tessneḍ mliḥ tamaziɣt. Meɛna d taqbaylit, d taqbaylit imawlan-iw, d taqbaylit n wigad, ki wid yettseḥfaḍen taqbaylit d imuḍinen. D ṣṣeḥ. D timɣarin ma ad ruḥent ɣur-i, d imɣaren ma ad ruḥen ɣur-i, ttmeslayeɣ yid-sen, ttnecraḥeɣ yid-sen, qqaren-iyi-d a mmi n tasa. Twalaḍ ma ak-d-ini umuḍin a mmi n tasa d ayenni. D mmi-s uma n tasa-s. Donc, aṭas i d-islemden, aṭas, aṭas imuḍinen. Keččini, d acu i tettṛajiḍ ar yemdanen bac ad k-ɛiwnen i lxedma-inek akkagi, amek i tettwaliḍ? Ur neṭṭalab ara imdanen ad aɣ-ɛawnen, ad ɣ-ǧǧen kan ad nexdem. D ayagi kan. Ur xeddmen ara kan tikerrisin, ur xeddmen ara akren, ad ɣ-ǧǧen kan ad nexdem akken i xeddmen anda nniḍen. D ayagi iswi-nneɣ, bac akken anelmad ad iɣer, ad ilmed akken ilaq lḥal. Amuḍin, axaṭer anelmad-nni ma la yeɣra, wi yestenfan d yemma. Neɣ d yemma-k. Axaṭer d wigi d yemma-k akked yemma ad awin wigi, yiwwas ad awiɣ nekkini. Qqareɣ-asen dima, ayen yemma s urumi, tif yemma nekk. Ur tif ara yemma. Donc akken arumi-nni ilaq ad iḥrec ad idawi akken ilaq lḥal, akken amejjay n tmurt-nneɣ ilaq ad iḥrec bac ad idawi yemma-k d yemma akken ilaq lḥal. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, ma uqmeɣ, alḥemdulillah. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Professeur, ad k-iɛin Rebbi. Allahumma amin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Ṣṣeḥḥa. Merci. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.